Ali Bey! Turgut! Osman! Ergen! Buranın uç beyi benim. Burada nizam da benim, töre de benim. Burada devlet benim. İkiniz de beni iyi dinleyesiniz. Söğüt benim ve obamın hakkıdır. Bizden öğreneceğiyse yalnız şu olacak. Hak geldi, batıl zahil oldu. Hainler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem. Sıra dağlar çekseler de yine de göğsümüzle parçalar geçer. Bu topraklarda alimlere kim tasallut ederse celladı Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Haydi Allah! Haydi Allah! Haktır Allah! Ben Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Tüm alemi cihan bilsin ki rızkıma tasallut eden köpek cezasını çeker. Söz vardır, savaş bitirir. Ben ölsem de dava ölmez. Bu dava Allah'ın davasıdır. Dişe diş, kana kan. İntikam! Şan senin olsun. Şehadet bize yeter. Düşmanımız kudretli olsun ki yiğitliğimiz meydana çıksın.